Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi bersama channel Mas Adi Cosi. Oke, sobat YouTube dimanapun berada, kali ini saya akan membuat obat herbal untuk menyembuhkan batuk yang membandel dan juga batuk berdahak ya. Bahan-bahannya sangat simpel sekali ya. Ada jeruk nipis, terus ada kecap, dan juga ada garam. Jadi akhir-akhir ini kondisi teman-teman semua mungkin banyak yang mengalami batuk, pilek, dan tidak enak badan dikarenakan cuaca yang tidak menentu. Silakan bagi teman-teman semua yang mengalami sakit seperti itu, berobatlah ke dokter ataupun klinik terdekat. Tapi ada juga cara alternatif, cara tradisional pengobatan herbal untuk menyembuhkan batuk yang membandel dan juga batuk berdahak. Oke ya, langsung saja kita buat caranya. Cara membuat obat batuk herbal mungkin teman-teman semua sudah banyak yang mengetahui ya, karena orang tua kita di kampung halaman, di desa-desa sudah sering mempraktekkan seperti ini ya. Oke ya, langsung saja kita buatkan saja. Jeruk nipis ini kita potong menjadi dua. Seperti ini ya teman-teman ya. Terus langkah selanjutnya adalah kita taburin garam. Ini ya, garam iodium. Taburin garam seperti ini. Secukupnya ya, dioles-oleskan ke dalam jeruk nipisnya ya. Selanjutnya setelah proses seperti ini, kita bakar dulu jeruknya sampai layu. Kita membutuhkan alat penjepit seperti ini ya untuk membakar jeruk nipis ini sampai layu ya. Oke, setelah jeruk selesai dibakar, kita peras langsung saja ke dalam gelas yang sudah disiapkan seperti ini. Dua-duanya ya, tadi udah dibakar semua. Oke, sudah cukup. Lanjut kita saring ya, saring biji-bijinya yang masuk ke dalam gelas tadi, dibersihkan dulu. Ya, udah, airnya sudah bersih, tidak ada bijinya lagi. Sekarang langkah selanjutnya adalah campurkan 1 sendok makan kecap manis. Nah, seperti ini. Campurkan ke dalam perasan jeruk nipis tadi, lalu kita aduk-aduk sampai merata. Seperti ini. Oke, dan hasilnya siap diminum untuk mengobati batuk berdahak dan juga batuk yang sangat membandel agar lekas sembuh. Selamat mencoba dan tetap jaga kesehatan. Semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.